Leikashi ramnaobing, aja COVID-19 na maram sāda okathui ahutvana uchi ngachamlāk eina khi sāusi, kathāda sāusi khala da pangapāda khalei atam hitharan ithum mangachina haiasei. Kha ithum Varivarali yangkālaga ngasharlāk eina pamsei kaji hi hāngngaiye. Leikashiyabing, ramnao kachungkha metropolitan cities, India wui city kachungkhali kathānna akha sāhaokida red zone li pamlaga yaruili otram ngathazatda khalei kachungkha leiye. Ithumbingwui vang seihā kasāli phaningungmilu. Ngachee ngachamlāk eina mavāngailala, masāngailala, responsibility na kaser haokida hikathā situation zakkashi atamli, shim shimli ot ngaranmilaga, kashak kazā supply sāmilaga zatda khalei Tangkhulnao kala ramnao kachungkha zatda lei. Chiwuivang eina shimli pamda khaleiya ramnao saikoranala ithumbingwui vang seihā kasāli phaningungmilu kaji hi hāngkhangainei. Kala ayarli pamda khalei ramnaobingli hithāda hāngchiphungngaiye. Aja shimli ungkhavai ngaranda khalei atam hitharan shimli unglala risk kachungkha leiye. Kala maungsei jilala masākapaiwui vang ungphalungki kaji atam rākahainei. Ungki kaji mila kachungkha leipapam kahainei. Chiwuivang eina ungsei, maungmara jisālala kachichā khalakta decision khuiki kajinei. Miwui tui nganālaga mina unglu, pamlu kaji eina ungra vāra majihaila, kachichā khalattana calculate sālaga, machu kazak zaklaga, hina phāmeira kaji hi decision kakhui darkar sāhairei. Decision khuiki kaji atamnei. Mili phenlaga regret masālu. Mili phenlaga naoda wuk makhananglu. Kha nana akhashida decision khuikahai chi shilala, phālala regret masālākalu. Kala ramli pamda khaleibingna shimli ungzangkida khalei hi mi akha khani ungki kaji maningmanei. Mi tarākha ungzangki kaji hinei. Ungzangkida khalei hili kachungkazā majority yaron ngalā ungzangki kajinei. Chieina yaron ngalā quarantine shimli ungkapam chitharan, shuikhangarui, shuikhangashai otla shokpaiye. Chiwuivang eina ungzangki kaji mibing chi mathālāk eina scrutinize sālaga leaders hibing hina leaders sāmiranu kaji hila, leaders bing hila kapangkhui kahai phāra, kapangkhuida leira da shitsangai. Chiwuivang eina ithum situation hi aware makasā masāpaimanei. Ramli ungzangra kaji eina, ayarli pamda khalei ramnao shimli ungra kaji eina wuk makhanang haialu. Kha mathālāk eina preventive measure hi khuilaga, kashok kazang mathālāk eina yangsanglaga, ithum phākhamei apong chi khuirākhavai sāsei. Khamataiya pava ithum thuklāk eina seihā sāsei. Thuklāk eina ning ngateilaga Varivarali hamsangsei. Mangacheelākalu, mangacheenā haiasei. Ithum hāngsei, iwui condition eina hāngsei jiakha, Hyderabad, Telangana city, ina pamda khalei Hyderabad apam hi Arui ina pamda khalei district area hi red zone da Indian government na declare sākahai apamna. Kha iva khikha mangacheelākmana. Iva kala ishi shimkhurva kalikhada thihaisālala, kathi angung chi shimli ungmaungluimara. Kha Varivarana phākhavai leiya chiakha, iva mangacheelākmana. I hili yaruiwui vang sheba sākhavai ila theitheilaga kakāna. Chieina ramli pamda khalei ramnaobing, mangacheelākalu. Ina arui red zone li pamlala i kazāra machimana. Kazāhailala kakazā katonga thiphalungra machimana. Phasā ngazanna kahaibing akha khanina kathimana. Chiwuivang eina ithum mathālāk eina pisa, mathālāk eina kashak kazā, phāshak phazā khuisa. Ithumwui phasā mathālāk eina haikhavai maintain sāsa. Wuk makhanangalu, wuk khanangna haiakha phasāli sāzāya. Chieina kazāt khangateiteila rāzāpaiya. Kala ithum ari arai, zamkhamang, talap kathā hi kateokha control sākhavai sāsa. Hi ina saklāk eina ramnaobingli hāngchiphung khangaina, ningshilāk haira.